Tout comme le soleil qui se lève à l'est, ma vie lumineuse éblouie de chaleur. L'innocence prend de la place sans complexe et mes yeux prennent petit à petit de la valeur. Ce qui est bien, ce qui est mal, on ne sait pas, on teste. On essaye juste de différencier l'amour et le reste, puis l'amour reste. Et on commence à comprendre ce que c'est que l'attachement et la tendresse. On se crée des souvenirs, des moments agréables qui nous accompagneront pendant longtemps. Certains resteront gravés à jamais de l'enfance à l'âge adulte tels des diamants. Pour ma part, mes meilleures images, c'est grâce à elle que j'ai pu les créer. Elle a toujours été là pour moi de ma première seconde d'existence à mes premières pensées. Je parle en mon nom, mais je sais que pour nous tous, elle fut la première à entendre nos battements. Il s'agit bien évidemment de toutes ces femmes qui donnent la vie et qui se font appeler maman. Moi, ma mère, c'était aussi mon père dans mes périodes dures. Double rôle, double force, elle m'a enseigné à ne pas abandonner dans les instants obscurs. De l'amour à la rancune, savoir pardonner quand il faut malgré les blessures. De la haine à la bienveillance, savoir reconnaître ses torts même si parfois c'est dur. Elle m'a appris à être vrai et à savoir qu'on ne pourra pas plaire à tout le monde. Que l'authenticité vaut plus que l'approbation même si parfois ça gronde. Accepter ses erreurs, en tirer des leçons, c'est comme ça qu'on grandit. Pas besoin d'être parfait, juste honnête avec soi-même, c'est comme ça qu'on crée ses amis. Elle m'a montré que la vie n'était pas toujours rose, qu'il y a des hauts et des bas, mais c'est dans les périodes difficiles qu'on apprend aussi à faire les meilleurs choix. Elle m'a appris que tomber c'était normal, c'était humain. Que le plus important c'était pas la chute mais de continuer son chemin. Elle m'a prouvé que la force c'était pas que dans les muscles mais dans le cœur. Je la voyais comme une battante qui surmontait tout, même ses propres peurs. Qui surmontait presque tout. Jusqu'à ce moment où une maladie est arrivée tout droit de l'enfer. À cause des cellules dans notre corps que les humains ont décidé d'appeler le cancer. Au début, elle se battait comme à son habitude, forte et déterminée, elle gardait son attitude. Elle ne montrait rien, elle ne voulait pas créer l'inquiétude, elle ne disait rien cachant sa lassitude. Moi, je ne comprenais pas, j'étais jeune et ignorant. Jamais je ne pouvais imaginer que ma mère pouvait partir même dans les temps les plus inquiétants. Mais c'est un 19 août que j'ai compris que c'était bientôt fini et qu'il restait plus que quelques heures avant la fin de sa vie. Face à elle, mes larmes coulaient. Une dernière conversation j'ai pu partager. Un jour unique et triste à la fois. La chance de dire adieu à sa mère pour la première fois. Un bisou sur la joue une dernière fois. Quittant sa chambre, le cœur brisé, ma gorge sans voix. Puis elle est partie. J'ai dû apprendre à vivre sans elle dans ce nouveau chapitre de mon existence. Chercher de l'assistance pour pouvoir respirer car son absence commençait à peser sur ma conscience. J'ai dû réapprendre à vivre, à sourire et avancer malgré le vide. Trouver un sens à ma vie où elle était la seule et l'unique guide. J'ai perdu des amis, j'en ai gardé certains et je m'en suis créé des nouveaux. Reconstruisons mon monde, brique par brique, morceau par morceau. Mais j'ai appris que le deuil n'est pas linéaire, qu'il y a des hauts et des bas, des jours sombres et des jours plus clairs. Que le temps guérit certaines choses, mais que les souvenirs créés restent précieux et chers. J'en avais 22, aujourd'hui j'en ai 35 et je ne sais pas où j'en suis dans mon destin. Mais dans cette odyssée imprévue, j'ai trouvé des aspects de moi enfuis au loin. J'aurais pu dévier ma voile, être fainéant et avoir de mauvais soutiens. Mais l'éducation que j'ai reçue m'a permis de tenir et de suivre le droit chemin. Je ne sais pas ce que mon intuition me réserve, mais mon bateau va bientôt remonter l'ancre. Et que peu importe le chemin que je vais prendre, je me dirai toujours « Maman, tu me manques ».